Jiex wuov naaiv Alaska lai-ndeic hnangv nor oc. Dauh da'gaeqv lai. Gaeqv broccoli cunx aac. Ih hnoi nyei jorm nyei oc, ninh mbuo daaih naaiv ndeic gaeqv lai. Broccoli. Dorngx baeqc nyungc wuov. Nor yie ziux jienv bun meih mbuo mangc. Mienh muoz buatc liuz nor, lungh nqemh daaih caux mbuo nziaauc daaih oc. Hnangv naaiv zuqc summer ziangh hoc zuangx duqv nyanc hnangv. Mv deix yaac ganh nyungc. Oh, that's good one. Yeah, just pick whatever you want. So get whatever you want, okay? Deix lai-biangh yaac mv daaih gaeqv. Maiv maaih ziangh hoc daaih gaeqv. Naaiv jiex wuov saau yuoqv nyei ziangh hoc aqv. Mienh muoz buatc liuz, maaih ziangh hoc naaiv, oix nyanc daaih gaeqv oc. Deix yaac kuh jangx zuangx nyei, gaengh cuotv benx. Zuangx duqv nyungc lai benx lorqc, zuangx duqv deix broccoli hnangv, deix lettuce, guoqv se nyanc wuov. Siqv wuov nyungc, nyungc zuqc maeng wuov nyungc. Gaax ndau deix mienv. Naaiv hlo mv baac duqv nor daaih gaeqv jienv ga'naaiv fai. Sic cutv, sic cutv ndau wuov. Nyaah juotv. Ih hnoi daaih gaeqv nyaah juotv. Nzueic mv nzueic aqv. Nzueic yaac mv nzueic. Camv gorx, gorngv oix daic lorqc. Lauh deix mv daaih gaeqv oc. Butv ga'qiex daaih naaic gox nzengc. Juotv butv ga'qiex daaih gox nzengc aqv. Jiex deix maah. Hnamv daaih naaiv kungx nyaah juotv nyei dorngx hnangv. Ninh mbuo gaeqv lai naaic, nqemh lai gox nzengc aqv. Gox nzengc mi'aqv loh, naaiv lorz duqv gaeqv loh. Feix Zouv aac, maaih heix ziux bun meih mangc ndongc naaiv oc. Nyei gorn ndongc naaiv naaiv, naaiv muonc haic maaih ga'qou naaiv lorqc naaiv, ndongc naaiv oc. Deix meih mangc gaax buatc yie fai, ndongc naaiv yie mbuo gaeqv daaih hnangv nor naaiv. Here, baby. Pick it. Yeah. No, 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 no. Not that, not that one. Okay, this one right here. This one. Right here. Pick it, pick it. Oh, amazing. Picking, easy. Pick it, pick it. Come on, come on. No. Wow, that's not like that. You too bad. No more. What? Deix gaeqv janx-biaa lai nor. Janx-biaa lai im. Hey. See that? Okay. In the bottom. Bottom. Whoa. Let me see. Yeah, in the bottom. Oh, yay! Put it in the bag. Yeah. Put it in the bag. Whoa, Macy got it. No more water. Low tide. Yeah. Come on. Oh, Macy, pick it, pick it, pick it. No, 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 not like that. Go here, go here like this. Ah, put it back. Macy got it. Put it back. Good boy. Good boy, he got it. Okay, that's it. Gaeqv duqv lai camv haic saah? Gaeqv duqv camv haic saah? Daaih gaeqv gau bungx guangc deix, i zungh mbenc ga'naaiv.